Hello students, welcome back in mathematics course. Today we will discuss examples on factorization and defactorization formulae. First one question is without using calculator find the value of prove that without using calculator prove that cos 20 cos 40 cos 60 cos 80 is equal to 1 by 16. It is a very important question. LHS equal to first you are write as it is cos 20 degree, cos 40 degree, cos 60 degree, cos 80 degree is equal to 1 by 60 is equal to by 1 by 60. First you are write LHS means left hand side is equal to cos 20 degree, cos 40 degree, cos 60 degree, cos 80 degree, cos 80 degree, that is by using defactorization formula. Here is cos cos, here is cos cos also, but in standard angle here is 20, 40 and 80. Does not standard angle. 60 is a standard angle, cos 60 is 1 by 2. You write here 1 by 2, cos 20 degree, cos 40 degree, cos 80 degree. 1 by 2 here. Multiplying 2 inside the bracket, 1 by 2 here, again 1 by 2, 2 cos 20 degree, cos 40 degree, 2 cos 20 degree, cos 40 degree. Here is formula used 2 cos A cos B. What is the formula of cos A cos B? That is 2 cos A plus B plus cos A minus B. 2 cos A cos B equal to here is 1 by 4. Here 2 cos A cos B multiply with the cos 80 as it is. For 2 cos A cos B formula I use cos A plus B 20 degree plus 40 degree plus cos 20 degree minus 40 degree bracket close multiply cos 80 multiply cos 80 is equal to 1 by 4 as it is. Cos 20 plus cos 40 that is cos 60 degree, cos 60 plus cos of minus 20, 40 minus 20 minus 40 that is minus 20 into cos 80 equal to 1 by 4 as it is. 1 by 4 as it is लिहिलंय आपण. माहिती दिलं काय होतं पुन्हा cos 60 ची व्हॅल्यू आपल्याला माहित आहे. ती किती आहे 1 by 2 here plus आता cos minus 20 that is negative angle is positive. cos आणि sec कसे असतात पॉझिटिव्ह असतात निगेटिव्ह अँगल मध्ये. here is right cos 20 degree bracket close cos 80 degree multiply here is cos 80, here is 1 by 4 multiply 1 by 2 multiply cos 80 plus cos 20 multiply cos 80. cos 80 काय केलं आपण इनसाइड द ब्रॅकेट मल्टिप्लिकेशन केलं. 1 by 4 multiply 1 by 2 cos 80 plus cos 20 into cos 80. Here is multiplication. Then again multiplying and dividing by 2 inside the bracket. Here is 1 by 8, 2 times of 1 by 2 cos 80 plus 2 times of cos 20 cos 80 1 by 8 in bracket 2 into 1 by 2 cos 80 plus 2 cos 20 into cos 80 is equal to here is 1 by 8 as it is 2 to getting cancelled cos 80 as it is plus 2 cos A cos B again
or 2 cos A cos B. What is the 2 cos A cos B formula? Here is cos A plus B, 20 plus 80 plus cos 20 minus 80, bracket close, equal to 1 by 8 as it is, cos 80 as it is, plus cos 20 plus cos 80, that is cos 100, cos 100 degree plus cos minus 60 degree. Subtraction is kitty minus 60. Then again 1 by 8 here, cos 80 plus cos 100 plus cos 60. Again, what is the value of cos 60? Cos 60 is 1 by 2 is equal to 1 by 8 as it is. 1 by 8 as it is. Cos 80 plus cos 100 plus cos 60 degree. What is the answer of this? Here is transformation formula. Cos 80 as it is plus cos 100 ला आपण कसं लिहू शकतो? cos 180 minus 100, cos 180 minus 80, 180 वजा 80 म्हणजे किती? 100, plus cos 60. cos 60 is 1 by 2, 1 by 8 as it is, cos 80. आता क्वाड्रंट सिस्टम मध्ये जर आपण बघितलं, ऑल स्टुडंट टेक कॉफी, पहिल्या याच्यात सगळे रेशो पॉझिटिव्ह असतात, दुसऱ्यामध्ये साइन आणि कोसेक पॉझिटिव्ह असतो, तिसऱ्यामध्ये टॅन आणि कॉट पॉझिटिव्ह असतो, चौथ्यामध्ये कॉस आणि सेक पॉझिटिव्ह असतो. पण इथं काय दिलंय? 180 मायनस थिटा. मग 180 मायनस थिटा कुठं असेल? कोणत्या चरणामध्ये असेल? हा सेकंड क्वाड्रंट मध्ये असेल. आणि 180 मायनस आहे, सेकंड मध्ये काय पॉझिटिव्ह असतं? साइन आणि कोसेक. कॉस कसा येणार आहे? निगेटिव्ह, म्हणून याचा आन्सर कसा येणार आहे? मायनस कॉस 80 डिग्री प्लस 1. Cos of 180 minus theta in the second quadrant, there is cos negative, that is minus cos 80 plus 1 by 2. Here is 1 by 8 and cos 80 minus cos 80 getting cancel, that is plus 1 by 2. 1 by 8 into 1 by 2, that is 1 by 60 is equal to RHS. LHS is equal to RHS. LHS equal to RHS, hence proof. That is cos 20, cos 40, cos 60, cos 80 is equal to 1 by 60, hence proof. Next example, prove that sin 19 degree plus cos 11 degree, cos 19 degree minus sin 11 degree is equal to root 3. आता here is not a sin c plus sin d, cos c minus cos d, unlike formula that is sin c plus sin d नाहीये. मग आपण त्याला काय करू शकतो? कन्वर्ट करू शकतो. कशामध्ये? sin c plus sin d मध्ये. आता दिलेलं आपल्याला आधी लिहायचंय, काय दिलंय आपल्याला? sin 19 degree plus cos 11 degree whole divided by cos 90 degree minus sin 11 degree is equal to root 3. First you have to convert the angles of sin 19 degree is sin 19 degree is sin 90 degree minus 71 degree is equal to cos 71 degree. म्हणजेच काय? sin 90 आणि cos 71 इक्वल आहे, त्याचा अर्थ सारखाच होतो. त्याला आपण काय म्हणतो? ट्रान्सफॉर्मेशन फॉर्म्युला. काय म्हणतो? ट्रान्सफॉर्मेशन फॉर्म्युला. देन cos 90 is also converted here is equal to cos of 90 degree minus 71 degree, त्याची वजाबाकी तेवढीच येते जेवढी आपल्याला लागते तेवढी, is equal to here is sin 71 degree, that is cos 90 degree also is sin 70 degree, जे क्रॉस रिलेटेड. Therefore आता here LHS equal to sin 90 degree plus cos 11 degree whole divided by cos 90 degree minus sin 11 degree
आता इक्वल टू काय करायचं आपल्याला साइन कॉस. फर्स्ट यू हॅव करेक्ट हियर. साइन डिग्रीला आपण असं लिहू शकतो कॉस 71 डिग्री प्लस कॉस 11 डिग्री होल डिवायडेड बाय, आता जो कॉस 90 डिग्रीचा अँगल आहे त्या जागेवर पण आपण काय टाकू शकतो साइन 71 डिग्री मायनस साइन 11 डिग्री. अशा प्रकारे आपण ते ट्रान्सफॉर्मेशन केलं. ट्रान्सफॉर्मेशन करताना आपण दोन ऍक्टिव्हिटी वापरल्या बाय युजिंग ट्रान्सफॉर्मेशन फॉर्म्युला. आता आपण इथे काय वापरू शकतो फॅक्टरायझेशन फॉर्म्युले. फॅक्टराइज फॉर्म्युले cos c plus cos d is equal to 2 cos c plus d. 71 plus 11 upon 2. 71 plus 11 upon 2. 71 अधिक 11. 2 cos 71 plus 11 degree divided by 2. Again cos c minus d 71 minus 11 degree upon 2 whole divided by sin c minus sin d. Again 2 cos 71 plus 11 degree divided by 2 into cos, that is sin 71 degree minus 11 degree upon 2. हे कोणते फॉर्म्युले यूज केले आपण डी फॅक्टरायझेशन फॉर्म्युले यूज केले. कोणते बाय डी फॅक्टरायझेशन फॉर्म्युले. डी फॅक्टरायझेशन फॉर्म्युले कोणते फॉर्म्युले यूज केले डी फॅक्टरायझेशन फॉर्म्युले इज इक्वल टू, आता काय होईल कॅन्सल होईल 2 cos सारखं कॅन्सल झालं. त्याचं कॅल्क्युलेशन द्यायचं होतं डायरेक्ट cos ऑफ एका गेला 7 गेला 6 60 डिवाइडेड बाय 2 whole divided by sin again 60 divided by 2, that is cos 30 degree upon sin 30 degree. Cos upon sin, that is cot 30 degree. Cos upon sin, that is cot 30 degree. And cot 30 degree ची व्हॅल्यू असते √3 is equal to RHS. Therefore LHS equal to RHS. That is therefore sin 19 degree plus cos 11 degree whole divided by cos 19 degree minus sin 11 degree is equal to √3 is equal to काय √3 is equal to √3. म्हणजे फायनल काय झालं प्रूव्ह झालं कोणत्या फॉर्म्युल्याने बाय युजिंग ट्रान्सफॉर्मेशन फॉर्म्युले आणि डी फॅक्टरायझेशन फॉर्म्युले. Hence proof. Today stop here. Thank you.